Club Junta, building better Africa. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Muli ndina 1 DJ Rod na Munyanane. Mphunzitsi wa DJ. Mr. Malawi tiyendele mosi. Ifeta chiyamba tuchimanga kwanu kumwe chiyamba. Maungu takuchola atu kwanu kubwanyi maungu bwanyi. Vendeta ya ambapo ndipo nkulukuta moyo ziko la muyanja kwa bazi. Nkulukuta moyo ziko la muyanja. Koma bali asavubwa akulukunyi ndakakaka afuna azimusokoneza Mr. Nkulukuta moyo. Ndipo dali nthawi yake imene azibusa CCAP atazapita kunyumba kwa Peter Mutharika kukamulimbikisa kaya Malawi kaya mmayisunga imeneja. Kena kaso azibusa afegi atazapita kunyumba kwa Chakwera naonso azibusa afegi ati ukamulimbikisa Chakwera. Apaja panali abala mmakumbukira abala azibusa CCAP ya Blantyre Synod. Ngati mmakumbukira pajana zapita kunyumba kwa Peter Mutharika ku Page House tikupita ku Chisankho kukamulimbikisa Professor Arthur Peter Mutharika mpaka na zibusa ena kumene kwada zapasidwa discipline. Ndeni mangofuna ndike ulaliki umene udazalalikidwa nthawi imeneyo tumvere limozi. Kenaka ine ndibwere pano tiyambe kulongosola nkhani sopano. Amalawi ndimafuna ndikuzeni kunja kuno kuli azibusa onyenga. Ndiye kuli azibusa oti kumuuza munthu ndi kumulimbikisa inu kumamvera. Mthokoze kwambiri azibusa a Blantyre Synod amene anazapita kunyumba ku Page House kukamulimbikisa Professor Arthur Peter Mutharika kuti musadandaule. Mukumana ndi zambiri koma musafoke. Panonso kuli agulugunyinda enanso amene afuna kuti amuonongere usogoleri wa Peter Mutharika. Ndipo akuchokera ku chipani chomwecho cha DPP amene akumukokera Professor Arthur Peter Mutharika kufuna kuononga chipani, kufuna kuononga kuti ati usogoleri wake usaende bwino. Ena akuchokera mu chipani chomwecho cha DPP. Mpaka chimalisilo mami cha moyo basi ukukea ukumakala toko mfete kode mene kukea kwa jatani tukonga kale chakuja chikutani kodi chikufuta siko la kukutika okodwa munyengo imeneyo ndiba mene Nehemia atamva adalira mtima adakwada pasi kupempera nkusala kuja so size Nehemia sama chita chikwaje iye mwini kumbukirani adali kunyumba ya chifumu iye odala kuja bwino adala kumva kukoma koma iza dachita chikwaje siku la kwawo chikwaje baraka mena kutani kodi akuvutika bwana kama president muli nazo zonse zokwanira simuso wakuja koma chisoni chanu chikale cha ba Malawi amene lero lino ali kukurukutika amene lero lino nyengo zawo sizikuyenda. Ndakuti Nehemia adakapepa chira chimani sangalasa
Nehemia mkafufuza background yake sakujokera kubanja la Chisembe, kubanja la Levi, adali mkristu mwangamina makale ya Kristo ena chichewa chana timati Kristo ambaye kuti mina sadali so banja lojokera kuchibusa hai. Koma the same person took an initiative kuna kuti ndikufuna ndikamange linga la God Lord la kwatu. Ameni. Ndakunena kuti pamene tawerenga pasopano nditawi imene Nehemia wabwerera kwawo wayamba kumanga linga. Ndakuti ali mkati linga kudabweranso gulu lina la anthu maina awo akuti Asanibalati, amene atangomva kuti linga la Yuda lamba kumangidwa akuti sanatani kodi kuchipani cha DPP kuli Asanibalati amene afuna kuononga Professor Arthur Peter Mutharika. Sana kondwe udali uthenga wa nthawi imeneyo pamene Professor Arthur Peter Mutharika adali kunja kwa boma, ndipo abusa CCP adapita kukamulimbikisa kunena kuti bwana inuyo mukungobwera pa kuti mudzathandiza Amalawi, ndipo chimene Professor Arthur Peter Mutharika ali lero akungofuna kuthandiza Amalawi. Koma kuli Asanibalati ena ake amene afuna kuti amuononge Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo Nehemia adayamba kukumana ndi opposition yosiyana sokumudwisa sosiyana tikamawerenga buku limene la Nehemia zina mwa izo Asanibalati amayankhula mawu onyoza mpaka kuyankhula kuti chimene kumanga chonchani chinkana nkhandwe itagwerako achimanga chigwa chimenecho. Lero former president anthu atakuyankhula zonyoza mtima osamakuwa weni muzungu zoti ndi Asanibalati amene adali panaso ndi Nehemia ntawina akuti abafika pama yanku. Asanibalati afuna kumuthamangisa Jeniansa ndiye mafuna ndi fotokose pano ndinene pano kunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ndanena kale kunena kuti musapange zinthu zonena kuti amve kuwawa mai Jeniansa chifukwa cha Asanibalati amene lero akukuza nizochita kumafakiri kumafalisa nkani zaboza nkumachukisa kuti Ayuda wa akufuna kuukira ufumu, Nehemia ndanzake akufuna kuukira ufumu. Lero kondedwa izi zikupita kwa ife tonse azisogoleri tikamantumikira Mulungu kapena tikamagwira ntchito yake yona anthu amayamba kutipekera nkhani. Ameni. Anthu amayamba kufalisa nkhani zaboza zadani kodi saizi hai akudwala iyai amenewo sanga kwanise iyai akufutika zimakhala kuti adaniwo asowa chochita. So what they do, they have to create fake stories, fake news in order to confuse msogoleli. Koma msogoleli weni sasokonekera ndi nkhani zaboza. Ndipo chamba 3 akunena kuti chimene machira Asanibalati adayamba kuopseza nkumaya kwa kuti ife tikutirani chani kodi ife nkhondo. Cholinga chawo chinalibe chonena kuti Nehemia ndi anthu ake abwerere kuti basasiya mutivulaza. Koma the Nehemia zaino salapange chani kodi zimene. Yes, anthu alaboza atipasa mawala tofaresi kumenda na utumba koma tisabwerere mbuyo ife tipilebe chani kodi chisogolo. Those are just tactics kuti atisokoneze atiwezerese chani kodi ife mbuyo amakhala kuti ayamba mantha. Tatamvetserani okondedwa chimene Nehemia akuchita pamene akukumana opposition imeneyi choyambirira nchoti Nehemia sakukhala pansi kumalira, sakukhala pansi ndimafuna ndiauza Professor Arthur Peter Mutharika kuti musagone tulo. Asanibalati ali muchipani mwanu ndipo Asanibalati afuna kubwezereseni pambuyo. Koma Professor Arthur Peter Mutharika ndimafuna ndikupaseni pano ndikuuzeni pano
chimene mazibusa CCP chimene adakulalikirani ndi chimene lero chinamangidwa. Adakuwuzani kuti musabwerere mbuyo, limbikirani maso mpenya amene muli nawo inu pa 2016 apa, pa 16 apa, pa 16 September apa muzatenga boma. Ena maona ngati azibusa amene ajanali upusa, azibusa amene ajanali upepera, koma kudapita azibusa ena che mimbulu ya azibusa bambo kwa chanuyu kwa Chakwera ndiye kunali kumudyera njenjete za azibusa ukuba amene ujeni Chakwera ankatenga ndalama nkumawa pasi. Chakwera akati choncho kumagulira magali moto. Ndiye mafuna ndichenjere pano, ndinabweranso pano kuzakamba kuti Professor Peter Mutharika anthu amene adakuthandizani mnthawi imeneyo azibusa amene aja siku lakwisanso kuwakumbukira. Azibusa amene aja siku lakwisa kuwakumbukira iyayi. Adakupasani mangolomera, adakupasani kulimbikira, adakupasani nkhani yabwino kwambiri, adakulalikirani nkhani yabwino kwambiri. Pamene zisiru zimene zikapita ku nyumba ya Chakwera, azibusa akuba, azibusa aufiti, azibusa oluka okwera malichero, ndikumapita ku nyumba kwa Chakwera nkumaka mnamiza mvekere ya bwana enu muwina akumbera ndalama azibusa okuba. Mangofuna ndikambe pano kunena kuti asandipalaki tikuenda nawo. Asandipalaki ali nziko lathu lomwe lino. Asandipalaki ena ni mafumu okuba fetereza wa amphawi. Asandipalaki ena ndi makansala okuba misonkho ya Malawi. Asandipalaki ena na amene wali muzipaniwa. $67 billion yomwe parliament idavomereza kuti ipite ku ofesi ya president. Amayerekeza kuti ikupita ku ofesi ya president osati ku family ya Chakwera. Izi ndikulankhula chifukwa chonena kuti no ofesi ya president imayenera kuti igwiritse ntchito ndalama zimene zikwa chaka, and Chakwera ndi family yawo mukugwiritsa ntchito ndalama zimene zikwa miyezi 6 zikusonyeza kuti no Dr. Chakwera atibera ndalama ngati Amalawi. Ndikuti Chakwera aba ndalama pafupifupi 33.5 billion. Imeti kunena pano sikuti yonseyo amaliza kugwiritsa ntchito yayi. Mmene wapambira mchemwali wangayi kunena kuti no ndalama iya Chakwera akuyenera ndithu alibwezere dziko la Malawi. Ndipo awa ni mayeso oyamba ankulu wa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau kunena kuti Chakwera akuyenera kunena kuti ndithu ayitanitsidwe afunsidwe kuti ndalama zimene zizi agwiritsa ntchito motani. Apo ayi kumangidwa kumene chifukwa ndalama zimene zizi ndi misonkho ya ife ya Malawi. And tukunena pano sizoyeneranso kuti boma lidzikhala kalikili koma kasaka ndalama zina zoti zigwiritsa ntchito ku State House pamene ndalama zilipo kale. Now, oyimba wina ochedwa Mkasa adayimba nyimbo imene ananena kuti koma anzanu ena anapanga mwano posamuka. Munyimbo imeneyi amalankhula za anzanu ena anachita chipongwe posamuka ku State House, anaba ndalama zonse zoti anzawo akamabwera afikirepo. wina Anzanu ena anachita mwano ku State House kunyainya kukusetera makoma, wina kunyakona wina kunyakona kunya matebulo chipongwe mudzi wonse kwathunthu. ndiye kuti Mkasa anayimba nyimbo. Anzanu ena anachita chipongwe posamuka. Ndiye kunena kuti ati 2030 akufuna swati abwerere mboma agalo amenewo. Mkasa akuti anayiwala kuti chauluka chidzatera.
ndimamva chakwera akuza mtundu wa Malawi pa press briefing kuti akupanga madongosolo kuti kutsogoloko azabwerereso mboma. Nene mazifunsa kuti mboma mafuna azabwerere ngati kansala ngati ndani, chifukwa malipoti azabwerera azatani aziza anyaso ku State House, abwerera azika anyaso ku State House, abwerere chakwera 2030 azipanga chani azinya ku State House zikati kunata Amalawi pusa kupepera kumbwambwana sangakhaleso dolakijale yodzabwezeresanso chakwera pampando chifukwa dziko lino analunonga kwambiri. Bambo anga ndaswera tikudziweni kumene inuyo mwatimbira. Ine ndine David kuchokera kuno kusenga Besalima Mchenga wa Moto. Kuchenga wa Moto. Kusenga be mu 100 days ndikulubira nanu mwaitsatira bwanji ngati muli ndi malangizo kwa Prophet Arthur Peter Mutharika akugire basi. Abaro tingoti ndili chikolo di ijindijambi jabe sasa buno zomwe timayembekezera ife timayembekezera ndithu kuti pamene tikusintha boma kulipitisa kwa mkulukuta moyo chilicho chiyamba kukhala nchimake. And 100 days yaonetsadi kuti pa 16 September paja sitinalakwitse sitinabetse vote. Ndipo ine ndizikanakhala kuti malamulo amalola kuti chisankho chija tizipanga mwezi uliwonse ndikanakondoti mwezi uno tipangeso chisankho aja aluzeso mochitisa manyazi kwa takuluza kuposa amene analuzira pa 16 September paja. Ndithu boma ililamba bwino kwambiri. Tsono mukwaponda ena tupachala tupamenepa kuti mpaka tipangeso chisankho kawiri aluzeso kawiri kodi mulankhula bwanji kusengabe moja ankatipondera iwo akamati boma ndilomwe limawo amene achana limawo pweteka kwambiri mpozaka 5 zapita zija munthu ukadandaula zinthu zoti zikuoneka chimanga kwako chikudula mafuta akusowa ankati ayi boma ndilomwe lisikusinda mawo amene achana lopweteka kwambiri. Ndithudi munthu wankulu kusengabe mukhale usiku wopambana ndikumbuse mdzina lije bambo anga. Phiri. Bwana Phiri usiku wopambana. Ndimo kwambiri. Pirira kumva maganizo anzika ambika limba. Munyanani Road ne paradio bolomwe bwanji tisiyane pamene pamnali ndina Katundu Mr. Malawi ndapita.